Biasa ma, Oma. Naeng kumpul do angka dongan. Angka dongan? Angka donganmu na so hasea do? Bereng jo ni pakeanmuna i, maila iba mangida. Biasa do, Oma, on. Asa anak gaul iba. Ale, Mak, i jo pang hepeng i, 20.000 pe, Pak. Ah, ndang adong hepengku. Karejo ho asa marhepeng ho. Please do, Mak. 20.000 pe, Pak. Na huliton ma tu boruna sandiri. Heran iba. Naeng marbahasa Inggris do ahu tu ho asa mangarti ho. Ahu dok, ndang adong hepengku. Na burju ma ho da, burju hian. Alah, tar dipuji ho, asa ulean inna roham. Na, na, na. Lalu nama hepengku da. Na, 5.000.